terkira, atau impian yang menggoda. Gelisah inikah dia, getarannya jiwa bergema menyiksa dada, aku derita. Mungkinkah kita dapat bersuah menjalinkan kasih mesra di alam nyata. Gelisah Ahmad Jahid kepada pengguna jalan raya. Perjalanan daripada bandar kira menghalangi Saujana berjalan lancar. InsyaAllah mudah-mudahan saya berhenti seketika untuk melihat keamanan sambil bercara ikut pandu cermat, jiwa selamat, pulang dengan berhemah. InsyaAllah selamat menuju ke destinasi. Gelisah inikah dia, getarannya jiwa bergema menyiksa dada, aku derita. Mungkinkah